Nyang ka jeuet watèe ka kheun keureuja seupôt kan niet keudroe keuh. Ha, meunyo teukeudi tanyoe hai tadong lé dayah nyoe nyang paih kuplueng keudeh, nyoe nyang paih kuwak woe keudeh, nyoe nyang paih kujak keunoe kujak keudeh. Nyan bèk kapungo-pungo droe. Pungo biet-biet hana sonoh ndreuk. Igob hana ireumpok peureumeun ngon tanyoe, nyoe teungoh na ureueng peureumeun teusiat. Na gurèe inoe dayah sidroe dua, nyang gét nyan kon geutanyoe nyoe kon cara ma geuh. Hai, keunoe ka ngieng. Gurèe awak droe keuh nyang duek ateueh balèe geuseumeubeuet awak kah, nyak beukateupeue nyan kon cara ma keuh. Kon adoe ayah keuh. Bèk kapulo-ulo ika. Na muphom? Muphom hana muphom bak droe keuh, tergantung até gata kiban. Pakon gata that neumarit, Abiya? Ramé aneuk miet lawét nyoe idhôt gurèe. Ramé aneuk miet lawét nyoe dalam dayah dipeupake ma ngon yah ngon gurèe dayah. Meungadu meunoe, meungadu meudeh. Peugah u dayah jak beuet trok keunoe éh. Teuntanyong lé ureueng ho kajak kah kuwak beuet. Teurumpok lé ureueng teungeut lam bilék, icok ié seumanoe. Kamoe. Ka beungéh. Na seumanoe lôn reuneuk. Itanyong lé ureueng, "Kai kah ho kajak?" "Lôn kuwak beuet." "Mang peusikat éh?" Soe salah, eh? Salah ureueng seumanoe, peue salah ureueng éh? Kaya bèk kapeugah-peugah reman dalam poh gob, hana roh bukah bloe tanoh nyoe. Nyan bahasa lôn ideh jini. Bèk jeuet keu peunjajah tanyoe lam donya nyoe. Taduek lam poh gob, tamanoe ié kulah gob, péng minyeuk dan tabayeue reman lom. Meunyo ngon kèe hase kulah keuh. Ha, melong hana kuteurimong ya. Ketahui, beutateupeue lé geutanyoe ya. Gurèe, ha? Sebenarnya, yang sebenarnya, siapa sebenarnya gurèe? Gurèe-gurèe nyang seumeubeuet di balèe nyoe soe? Ustaz-ustaz nyan soe? Meunyoe teukeudi biet geutanyoe taneuk tanyong ustaz nyan soe, maka jawabannya, geulantoe mak di gampông, geulantoe yah di gampông, abu sebagai ganti ayah, ummi sebagai ganti ibu. Gurèe nyang na ateueh balèe nyan aduen geutanyoe dan keuluwarga. Sedangkan ngon-ngon nyang na dalam lembaga itu adalah saudara. Hana sewajarnya geutanyoe saléng tameudawa. Hana sewajarnya geutanyoe tapeugah meunoe, tapeugah meudeh. Hai nyak, gohlom teuntèe tanyoe nyang jeuet keu aneuk yatim nyan Allah Taala hana sayang keu geutanyoe. Yang jelas, Allah lebih sayang kepadamu. Karena itulah Allah mencabut nyawa ayah bundamu.